Du Schatz. Ik hebb vandaag wat lesen. Kannst du gor nich lesen. Du löövst ja neet, ne? Aver ik hebb vandaag vegane Hunnenfoer sehn. Hunnenfoer, vegan. Dornächst lopen Wölfen noch rum un doot mit Karotten rumkauen, wa? Ja, ik hebb noch nooit en Wolf sehn, de an Maiskolven rumknabbert. Nee, ik ok nich. Aver ik lööv, de hebben veels to lang an so'n Bienenstock rumnuckelt. Oh nee, dat kann ja neet. De is ja ok neet vegan. Oh Gott, villicht sullen de mal an so'n Bienenstock rumnuckeln, of dat woll helpt. Ik weet dat nich. Dat is doch neet normaal, oder? Aver ik meen, vegane Hunnenfoer. Aver Aver mi fallt dor ok nix mehr to in. Nee, mi ok neet. De letztens een seggt, ik kann mien Hunn dat Foer neet koolt geven. Ik segg, hest du mal en Wolf sehn of en Voss, de irgendwo in'n Wald sitt un sük en Lagerfüer maakt üm sien olle Braut dor to? Also manchmal, ne? Hest du doch wiss de Antwoort kregen: Nee, Lagerfüer, nee. De doot sük dat in Mikrowelle warm maken. Oder? Ja, de mutten noch trappeln, dat se Stroom hebben oder hebben Solar.